Helo, shmai a chroeso ar ysgol ddigidol. Yn y fideo yma, ni'n mynd i ddysgu siwr mae defnyddio Adobe Spark Video trwy hwb i greu fideo esbonio tebyg i hyn. Y gerddorfa glasurol. Dyma'r teulu llinynau. Mae teulu'r llinynau yn cynnwys y ffidil, y fiola, y cello a'r bas dwbl. Ffliwt, clarinet, obo a basŵn yw'r offerynnau chwythbrennau welwn ni mewn cerddorfa fel arfer, ond weithiau gallwn ni weld piccolo, cor onglei a basŵn dwbl hefyd. Mae fideos esbonio, neu explainer fideos yn Saesneg, yn fideos sy'n dibynnu yn fwyaf ar ddelweddau llonydd yn hytrach na fideos, felly maen nhw'n ffordd gwych o ddysgu siwr mae defnyddio'r app yma am y tro cyntaf. Nawr wrth gwrs, bydde hwn yn gret i chi ddysgu i ddefnyddio fel athrawon, ond bydd eich disgyblion chi wrth eu boddau yn trial defnyddio'r app yma hefyd. Yn gyntaf, mewn gyfnodwch i hwb a sgrolwch lawr i offer hwb ac agorwch app Adobe Spark. Ar dudalen cartref Adobe Spark, dewch i gornel top ochr chwith y sgrin a chlicio ar yr arwydd plus yn y cylch glas a dewiswch fideo. Rhowch deitl i'ch fideo a chlicio ar y botwm next. Gallwch chi ddefnyddio un o'r templedi yma ar gyfer creu'ch fideo, ond dwi'n mynd i ddewis y botwm ar y gwaelod sy'n dweud Start from Scratch. Mwyn ychwanegu'r teitl, dwi'n mynd i glicio ar y botwm sy'n gweud Text. Yna, yng nghornel top y dudalen, dwi'n gallu clicio ar yr arwydd plus mwyn ychwanegu llun yn gefndir. Mae'r ffenest ar y dde yn cynnig opsiynau i mi ar gyfer uwchlwytho llun ac opsiynau ar-lein. Dwi'n mynd i ddefnyddio y botwm sy'n dweud Find Free Photos. Mae peiriant chwilio delweddau'n agor yr ochr dde a dwi'n mynd i chwilio am luniau addas. Fel welwch chi, ar hyn o bryd dwi'n gweld canlyniadau o wefan delweddau yn Splash, ond fe allai hefyd ddewis gweld delweddau o wefan Pixabay neu o beiriant chwilio Bing. Cliciwch ar ddelwedd mwyn ei osod yn gefndir i'ch sleid. Mwyn newid maint a lleoliad y ddelwedd ar y sleid, cliciwch ar y pensil a nawr dwi'n gallu llusgo y ddelwedd o fewn y ffenest a dwi'n gallu zoomo mewn a mas fel dwi eisiau. Mae pob sleid yn gallu bod yn un o'r 4 gosodiad yma sydd ar ochr dde y sgrin o dan deitl layout. I ni ar hyn o bryd yn edrych ar osodiad full screen. Mae split screen yn gosod y testun ar un ochr a'r ddelwedd ar yr ochr arall, mae modd cyfnewid rhain. Mae caption yn debyg i full screen, ond mae rhyddid gyda chi i symud y testun, y bocs testun yma, o amgylch y sleid. Ac yn olaf, mae teitl yn text yn rhoi cynnig i chi i ychwanegu 2 flwch testun yn hytrach nag 1. Nawr, ar gyfer sleid agoriadol y fideo, dwi'n mynd i aros gyda gosodiad full screen. Mae ffontiau a lliwiau ac arddull animeiddio eich fideo chi i gyd yn cael ei dewis o dan tab Theme yng nghornel top ochr dde y sgrin. Felly wrth glicio ar y tab Theme, fe welwch chi ddewis o themau. Nawr, wrth ddewis thema, bydd ffont eich fideo cyfan chi yn cael ei newid. Hefyd, fyddwch chi'n gallu gosod cynllun lliwiau. Mae rhai o'r themau hefyd yn defnyddio'r lliw yma fel ffilter ar draws eich delweddau chi. Mwyn symud ymlaen i'r sleid nesaf, dewch lawr i waelod y sgrin i'r ochr chwith a chlicio ar y botwm plus. Ac fe welwch chi, mae sleid newydd wedi cael ei greu i ni. Dwi'n dilyn yr un broses nawr mwyn ychwanegu testun a delweddau a chreu rhagor o sleidiau. Unwaith i chi orffen adeiladu'ch sleidiau, beth am wylio'r fideo hyd yn hyn wrth glicio ar y botwm chwarae yng nghornel gwaelod ochr chwith y sgrin.
Nawr, sylwch chi falle y sleid yma, sleid y credits. Bod e'n ddefnyddiol ac yn gret ar gyfer dysgu plant am faterion hawlfraint. Yn anffodus, does dim modd o newid iaith y sleid credits yma, y teitl yma. Felly, dwi'n mynd i guddio sleid yma. Felly, dwi'n clicio ar y gwaelod ar y 3 dot ac yn dewis hide credits. Does dim modd i ddileu y sleid yna. Ar y sleid ola wedyn, yr outro, dwi'n mynd i roi fy enw. Nawr, fe sylwch chi bod cerddoriaeth yn chwarae tra bod y fideo yna'n chwarae. Beth os i ni moyn newid arddull y gerddoriaeth? Beth sy'n angen neud yw dod lan i gornel top ochr dde y sgrin i'r tab sy'n dweud Music. Ac yma, gewch chi restr o ganeuon sydd ar gael i chi. Mwyn cael rhagflas o'r caneuon, jyst cliciwch drws nesaf iddyn nhw. Ac mwyn dewis darn o gerddoriaeth, cliciwch ar yr enw. Cofiwch hefyd gallwch chi ar unrhyw bryd newid y thema. Dwi'n clicio ar y botwm Theme ar dop y dudalen, yn dewis thema gwahanol, ac eto yn gallu dewis cynllun lliwiau, a sylwch ar waelod y sgrin nawr bod yr holl sleidiau yn newid ffont a chynllun lliwiau. Dewch i ni gael gweld ychydig sleidiau cynta y fideo gyda'r gerddoriaeth a'r thema newydd. Felly fel welwch chi, mae naws hollol wahanol nawr i'r fideo yma. Y cam nesaf yw i ychwanegu'n troslais. Mae ychwanegu troslais yn hawdd gyda Adobe Spark. Syml iawn i chi clicio ar y sleid ble hoffech chi ychwanegu troslais, ac yna fe welwch chi botwm y meicroffon fan hyn. Dwi'n dala'r botwm i lawr tra bod fi'n siarad ac yna'n gadael y botwm i fynd pan dwi wedi gorffen recordio. Fel hyn. Y gerddorfa glasurol. Mae'r troslais nad i'r recordio nawr, ac mwyn cael rhagflas o'r sleid yma'n unig, gallai ddefnyddio'r botwm play bach yma yng nghornel y sleid. Y gerddorfa glasurol. Os dwi moyn ail recordio y troslais yna, dwi'n syml iawn yn gallu clicio ac ail ddweud y teitl, neu mwyn dileu y troslais yn gyfan gwbl, dwi'n dod draw i'r ochr dde ble mae'n dangos hyd y troslais. Clicio ar y botwm yma ac fe welwch chi opsiwn sy'n dweud Remove Narration. Nawr, dewch ni fynd i'r ail sleid mwyn ychwanegu y troslais i'r sleid honna. Dyma'r teulu llinynau. Mae teulu'r llinynau yn cynnwys y ffidil, y fiola, y cello a'r bas dwbl. Dyma'r teulu llinynau. Mae teulu'r llinynau yn cynnwys y ffidil, y fiola, y cello a'r bas dwbl. Unwaith chi wedi gorffen eich fideo, mae nifer o opsiynau gyda chi mwyn rhannu'r fideo o Adobe Spark. Allwch chi ddefnyddio'r botwm Share ar dop y dudalen, ac o dan y botwm yma, fe welwch chi botwm arall sy'n dweud Publish. Llenwch y wybodaeth, a chliciwch ar y botwm sy'n dweud Create Link. O'r ffenest yma sy'n ymddangos, gallwch chi rannu'ch fideo yn uniongyrchol i wefannau Facebook, Twitter, yn syth mewn un o'ch dosbarthiadau chi ar Google Classroom neu Teams, gallwch chi e-bostio dolen i'r fideo neu i fewn osod ar dudalen gwe. Os ych chi'n danfon ar e-bost neu yn defnyddio yr URL fel welwch chi fan hyn, bydd ymwelwyr i'ch fideo yn ei weld yn cael ei arddangos ar dudalen fel hyn. Fel arall, allwch chi hefyd lawrlwytho ffeil fideo wrth glicio ar y botwm Download. Ac yna, fel welwch chi, bydd ffeil MP4 yn cael ei lawrlwytho i'ch dyfais. Fel gyda holl offer hwb, gallwn ni ddefnyddio Adobe Spark trwy'r porwr, enghraifft Google Chrome. Ond, mae yna apps i gael hefyd ar gyfer Adobe Spark, ac fel welwch chi fan hyn, mae modd i chi a'ch disgyblion i weithio ar eich prosiectau trwy'r porwr, ac yna i llwytho nhw ar yr app ffôn mwyn cario ymlaen gweithio arno nhw ac ychwanegu trosleisiau ac yn y blaen. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r fideo yma ac fi'n gobeithio gewch chi dro ar greu fideos eich hunan gyda Adobe Spark Video. Pob hwyl a diolch am wylio.